Enw fi yw Aros neu fi'n 25, fi'n wreiddiol o Abergwyli jyst i fas i Gyfyrddin, yn nawr yn byw yn Llundain, a fi yn gweithio yn y sector greadigol yma yn Llundain fel cynhyrchydd theatr. Enw fi ydi Buddug Roberts a dwi yn berson llawrydd creadigol sy'n gweithio rhwng Bangor a Gaernarfon yn ardal Gwynedd. A dwi yn bennaf yn gweithio fel tiwtor dan hyfforddiant efo canolfan pontio. Fan nath bob dim ddechrau fi rili. A dyn drwy hynny wedyn dwi wedi cael gwaith llawrydd efo cwmnïau theatr fel Fran Wen a theatr genedlaethol. A dwi hefyd yn gwneud bach o waith llawrydd yn y diwydiant cerddorol. Y peth mwyaf arwyddocaol i fi symud i ffwrdd o ardal Arfor oedd yn wreiddiol i wneud gradd meistr yma yn Llundain. Yn Llundain mae gyda ti'r ysgolion drama mwyaf blaenllaw yn y Deyrnas Unedig. A o'n i eisiau'r profiad yna a cael y profiad o fyw mewn dinas mawr a cael canoedd o theatrau yn Llundain. A os o'n i eisiau gweithio yn y sector theatr, o'n i'n teimlo fel bod symud i Lundain a hyfforddi yma yn Llundain yn cam cywir i wneud i fi. Dwi'n meddwl bod o'n swnio chydig bach yn cliché a efallai bod o'n or-ddeud, ond un o'r fatha brawddegau pwysica dwi'n meddwl dwi rioed i clywed ydy bydda yn newid ti eisiau weld. A wrth gwrs mae yna lot o bethau'n apelio am llefydd gwahanol a cyfleoedd gwahanol, dwi'n meddwl be o'n i'n deimlo oedd bod na ddim digon o bethau creadigol o gwmpas fi. Tra o'n i'n tyfu fyny a dal i fod ar hyn o bryd, so un o'r pethau mwyaf arwyddocaol am pam bod fi dal yma ydy bod fi eisiau, os dwi'n cwyno bod na ddim byd yma, bod fi eisiau gwneud rhywbeth am hynny wedyn. Ers symud yma, sa'n credu mi difaru o gwbl symud yma. Fi wedi rili mwynhau pob eiliad o fod yma yn Llundain. Os yda fi'r arian a gyda'r yr adnoddau, sy'n ni yn gallu mynd i weld sioe pob noson o'r wythnos os ni eisiau. A mae'r dewis yna i gallu gwneud hynna yna i fi. So mae'r ffaith bod fi yn hiraethu weithiau o y môr a'r mynyddodd yn Arfor, ond mae cael yr llu o weithgareddau sy'n ni'n gallu gwneud yma yn Llundain sydd ddim o reidrwydd ar gael mor gyson yn ardal Arfor yn solidifio pam o'n i eisiau symud yma i Llundain. Na, dwi rioed wedi difaru aros yma o gwbl. Os rhywbeth mae aros yma wedi profi i fi bob tro bod o yn benderfyniad da. Dwi'n meddwl licio difaru ddim byd, ond fel dwi'n teimlo fatha bod gweithio yma yn y maes dwi yn rili gwerthfawr a dwi'n teimlo fatha bod o yn rili rewarding. O ran beth sy'n gwneud y sector yn fwy ffyniannus yn Llundain, mae yn stereotype a mae fe yn trope sy'n cael ei ddefnyddio'n aml iawn. Ond achos bod yna canoedd y theatrau yma, mae'r dewis a arlwy o bethau sy'n ar gael yn bodoli. A yr unig beth yw sydd ddim ar gael yma yn Llundain yw theatr Gymraeg a theatr sydd yn defnyddio iaith lleafrifol mewn celfyddyd. So mae hwnna'n rhywbeth sydd yn hollol wahanol os taw. A fi eisiau creu gwaith yn y ddau. So mae fe yn kind of tug and pull o ran os fi eisiau creu gwaith yn y Gymraeg, ydy e'n well bod fi'n symud nôl i Gymru, a os mae rhywun eisiau creu gwaith yn y Gymraeg, wel, yn amlwg, yn unig yn y Gymraeg, yn amlwg y lle amlwg i wneud hynna yw i wneud yn Arfor a gorllewin Cymru achos o'r sector a'r poblogaeth iaith. Ond fi'n credu bod e'n bwysig bod pobl yn cael profiadau ehangach, achos fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth sydd ddim necessarily ar gael yn ardal Arfor yw y lluoedd o bobl gwahanol chi'n dod ar draws. Enghraifft wedi gwneud ffrindiau gyda pobl o China, o'r Almaen, o America, a felly so hwnna ddim yn rhywbeth sy'n ni'n dod ar draws yn y sector greadigol o reidrwydd yn Arfor. Dim o reidrwydd bod hwnna'n peth gwael, ond i fi o'n i'n teimlo fel bod hwnna'n rhywbeth oedd yn mynd i wella fy sgiliau i a fy ngwaith i yn y broses. Yeah. Gynna fi ffrindiau sydd wedi cael eu magu yn Llundain a dwi'n meddwl
os dwi wedi cael y magu'n Llundain, lle dwi'n mynd wedyn, a dwi'n mynd i astudio dramor oherwydd bod nhw eisiau the next big thing, a dweud y gwir. A dwi'n meddwl, be ydy o, ydy'r syniad yma bod y gwair wastad yn wyrdach. Ond mae'r gwair yn wyrdach lle ti'n rhoi dŵr iddo fo. A dwi'n meddwl bod hynna mor bwysig oherwydd mae'r sgêl wrth gwrs yn mynd i fod yn wahanol ym Mangor ac yn Llundain, oherwydd mae'r nifer o bobl sydd yma, y nifer o bres mae'r cymunedau lleol yn gael yn wahanol. A dyna pam dwi'n teimlo fatha bod o bach fwy gwerthfawr fatha gwneud y gwaith cymunedol creadigol yn fama, oherwydd mae'n anodd bobl i weld mae yna bethau'n digwydd yma, mae yna bethau cyffroes yma. Mae fe yn wir, mae Llundain yn lot mwy gystadleuol i trial cael breakthrough, fel maen nhw'n gweud, yn y sector. A fi yn sicr fi heb cael hynna eto, fi newydd raddio o'n gradd meistr, so fi dal wrthi fi tua blynyddoedd i ffordd o hwnna. Ond mae fe yn gystadleuol, ond fi'n credu mae'r ffaith bod fi'n yn Gymraeg, a mae da fi acen Gymraeg iawn, mae fe yn agor dros y gwahanol. Na, dwi ddim yn teimlo fel bod o'n haws, ond dwi'n dall o ran niferoedd o bobl, ond eto yn dod yn ôl at y syniad mewn sgêl. Dydy o'n rhywbeth ti'n gallu cymharu, mae yna rhywfaint o bobl sy'n byw yn Llundain sy'n yng Nghymru gyfan. Dydy'r sgêl yna ddim yn gymhariaeth deg na realistig, ond yn fama, beth sy'n anodd ydy cyn lleiad o bobl sydd yn y cylchoedd bach yma, a mynd mae rhywun yn ffeindio rhywun sy'n gallu gwneud y job ticker boxes, maen nhw'n cadw at y person yna oherwydd pam sy'n nhw'n trafferthu chwilio am rhywun newydd neu gwahanol. Felly dwi'n meddwl bod hwnna'n frwydr dyn ni'n brwydro yn fama sydd ella ddim yr un mor wir yn Llundain math o beth, lle dyn ni'n gorfod brwydro i gael yn enwa ni allan yna a trio torri fewn i'r cylchoedd yma sydd mor sefydledig yn barod, yn enwedig pobl ifanc yn dod i mewn i hynna wedyn. Mae fe'n cynnig persbectif gwahanol i lot o bobl. So lot o bobl arall ddim yn cael y persbectif yna. Fi wedi gallu addysgu pobl rhyngwladol o yr iaith Gymraeg a traddodiadau Cymraeg a stwff, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n rili werthfawr i fi. A fi'n credu bod hwnna'n neud fi sefyll allan hyd yn oed yn fwy na beth sy'n ni yn arfer, er enghraifft pan o'n i'n ôl yng Nghymru. Peth mwy exciting am y peth oedd o'n i'n hoiw. Ond symud i London, mae bod yn hoiw yn hollol normal a ddim yn ddiddorol gwbl, ond y ffaith bod fi'n Gymraeg yn oedd yn conversation starter, oedd pobl eisiau gwybod mwy, oedd pobl eisiau clywed fi'n siarad Cymraeg, a o'n eisiau dysgu am y traddodiadau a'r hanes a pethau yna. So, fi'n teimlo fel bod e'n fantais i fi gallu sefyll allan yn fwy na rhai pobl arall efallai. Mae defnyddio'r Gymraeg tu hwnt o werthfawr i fi. Dwi'n meddwl bod fi'n enghraifft dim odd, ond unigryw pan dwi'n meddwl am y Gymraeg a gwaith neu gweithle, oherwydd dwi wedi tyfu fyny mewn aelwyd Cymraeg, dwi wedi mynd i ysgol gynradd Gymraeg, ysgol uwchradd Gymraeg, dwi wedi mynd i astudio mewn coleg Cymraeg, mewn neuadd preswyl Gymraeg, mae'r gwaith dwi wedi gwneud wedyn drwy gyfrwng Cymraeg, a dwi'n cofio chydig o flynyddoedd yn ôl ges i job ar ryw brosiect Saesneg a meddwl, dwi heb wneud unrhyw beth drwy gyfrwng Saesneg ers o'n i'n 15, a fel arfer ffordd arall rownd ydi o, dydy pobl ddim yn defnyddio Cymraeg, felly dwi'n enghraifft o'r opposite mewn ffordd. A y Gymraeg sydd wrth galon bob dim dwi'n neud, rili. A dwi'n meddwl, yn enwedig ym Mangor, fel enghraifft penodol, mae'r Gymraeg yn gallu bod yn bwnc mor ddyrus a difyr ar yr un pryd, oherwydd dydy lot o bobl yma ddim yn siarad Cymraeg. Mae yna gymunedau ym Mangor sydd ddim yn siarad Cymraeg. I rhywun ifanc neu rhywun sydd eisiau mynd mewn i'r sector greadigol, yng Nghymru neu'n Llundain neu whatever, cerwch i siarad gyda pobl, cerwch i siarad gyda pobl chi'n ffyno'n ddifyr, byddwch yn shameless e-bostiwch pobl, y peth gweithio maen nhw'n gallu gwneud yw peidio ateb. A os maen nhw'n gweud, na, sy'n amser da fi, o leia chi ar y radar nhw. Mae pobl yn y sector ar y cyfan eisiau mwy o bobl i ddod mewn i'r sector a eisiau cael mwy o gelfyddyd a eisiau mwy o creadigolion ar draws y wlad a eisiau gweithio efo pobl newydd.
So, siaradwch gyda pobl, siaradwch gyda cwmnioedd, os chi eisiau mynd mewn i celfgain, neu mewn i theatr, neu mewn i barddoniaeth, neu mewn i ysgrifennu, cerwch i siarad gyda pobl chi'n ffindo yn ysbrydoledig. Achos ffordd na chi'n mynd i ffigur o mas beth yw'r avenues cywir, sut mae rhai pobl arall i wneud a beth sy'n mynd i weithio iddo chi. A fi yn mynd i weid hwn, mae fe ddim yn anodd. So fe'n anodd iawn i cael mewn i'r sector. As long as chi gyda vision, os chi gyda gweledigaeth, os chi gyda meddylfryd o fi eisiau gwneud hwn, chi'n mynd i lwyddo. Chi jyst angen siarad gyda pobl, cerwch i networkio. Fi'n casau networkio, ond mae fe yn un o'r pethau mwyaf gwerthfawr chi'n gallu gwneud, achos mae lot o, mae'r sector yn dibynnu ar pobl a word of mouth. So, cerwch chi siarad gyda pobl, newch good impression, a jyst byddwch yn neis. Hwna'r peth neis, mae pobl eisiau gweithio gyda pobl neis a pobl clean. So, os chi'n neis, a bod chi'n glein, a bod chi'n gyfeillgar, a bod chi jyst gyda yr angerdd i wneud mi fydd hwnna yn talu ffordd. A jyst cerwch chi siarad gyda pobl. Hwna'r peth, yr unig gyngor sydd â fi. Dwi'n meddwl y peth pennas swn i'n rhoi fel cyngor ydy dod o dy hun allan yna. Dim ots pa mor hawdd mae hynna'n swnio fel ateb i fi roi, ond dwi'n meddwl rhwydweithio ydy yr allwedd bron iawn i greu cysylltiadau. Dwi'n meddwl hynna, os oes y gigs ymlaen a bod gennych chi ddiddordeb mewn diwydiant cerddorol, cer i gigs, mae yna bobl mewn gigs fydd di angen siarad efo. Os ti efo diddordeb mewn theatr, cer i wylio gymaint o theatr a fedri di. Dydyn ni ddim yn brin ohono fo, a dwi'n meddwl dyna sydd yn anodd weithio, dydy pobl ddim cweit yn sylweddoli faint sgynnyn ni mynd ymlaen, pa mor werthfawr ydi o, a pa mor awyddus ydy lot o bobl sy'n gweithio yn y sector yn barod, ydy i gwahodd, yn enwedig pobl ifanc, mae yna gymaint o angen a isio ar bobl ifanc, ac os dyn nhw'n mynd i'r llefydd yma, mi wnaethon nhw ffeindio'r bobl sydd eu hangen nhw. Bwrlwm, creadigol, tri gair, bwrlwm creadigol a cyfleoedd gwahanol. Tri gair dwi'n meddwl sy'n ei ddefnyddio i ddisgrifio Gwynedd fysa cartrefol, cefnogol a croesawus. Ydw fi yn hiraethu weithio am adre, Gyfyrddin a is i astudio Brifysgol Bangor, so fi yn hiraethu am deffro yn y bore a jyst gweld y mynyddoedd yr yrru a gweld y môr ar ochr arall. Fi yn methu hwnna, mae hwnna'n rhywbeth ti ddim yn o reidrwydd yn gallu cael y dystep yn drws yma yn Llundain. Ond o ran y gymuned Gymraeg, mae yna gymuned Gymraeg ffyniannus iawn o fan hyn. Aelod brwd y Cwr Llundain, fi'n mynd i'r Ganolfan Gymraeg Llundain yn aml. A o ran yr agwedd Cymreig, fi'n teimlo fel bod fi'n cael hwnna yn wythnosol yn Llundain. Ond ie, fi'n hiraethu am y natur a'r tirwedd. So ti ddim yn cael yma yn Llundain, yn anffodus? Na, dwi'n meddwl bod fi'n cenfigenus. Dwi'n meddwl bod cenfigen yn dod o rwla fatha o ryw wagder neu o fatha ryw ansicrwydd swn i'n teimlo. Felly dwi'n meddwl yna cenfigen. Dwi'n licio mynd i Lundain ar drips a falle. Ond dwi'n meddwl os swn i'n teimlo'n genfigenus swn i isio symud a gwneud y move yna. Ond dydw i'n teimlo hynna, dwi'n licio mynd yna a dwi'n licio dod yn ôl a dwi'n licio fo meddwl gweithle felly. A dwi'n teimlo bod o yn rewarding iawn gweithio yn y maes dwi yn ac yn y lle dwi yn. Felly na, dwi'n meddwl bod fi'n teimlo'n genfigenus. Yn y pen draw, ydw, fi yn mynd i symud nôl i Gymru, i Gorllewin Cymru, i arfer neu beidio, ond fyddai definitely yn symud nôl i'r famwlad. Fi'n credu bod hwnna jyst yn llwybr naturiol fi eisiau gymryd. Fi eisiau gwneud y marc yma yn Llundain. Fi eisiau cael y breakthrough yna, be bynnag mae hwnna feddwl. Ond ie, eventually, y plan yw symud nôl i Gymru a dod â'r arbenigedd fi wedi creu yma yn Llundain a dod â fe nôl i Gymru a creu gwaith a sioeau a theatre ffantastig nôl yng Nghymru.
Na, dwi'n meddwl swn i byth yn symud yn barhaol i nunlla o Arfor. Dwi eisiau mynd i deithio, dwi eisiau gweld y byd, ond ia, di'r byd ddim yn mynd i nunlla anytime soon. A dwi'n meddwl dwi'n licio gweithio am gyfnodau, mynd i ffwrdd am gyfnodau. A'r unig beth rili sy'n yngyrru i o fama ydy pam dwi'n cael stints eitha hir ella, eitha blinedig, o bod fi eisiau rhywbeth hollol newydd, rhywbeth hollol wahanol, cyn dod yn ôl a dod yn ôl at be dwi'n garu wneud.